রোদ বেশি সুন্দর করে তার জন্য না সুন্দর। ফ্যান দিয়ে যাক, আইবো এখানে। বাইরে না, আইবো তো এখান তো। গাড়ি আছে তো, আমি এনে আইবো। हम लोग 4, हम लोग जा रहे हैं, हम लोग आज 5 ना, अभी आप लोगों की बहुत, वो बहुत दूर है। हम लोग आराम से, हम लोग 5 बजे आराम से मिलेंगे। अगर आपको किसी और को लाना है, हाँ, तो हम लोग पाँच लोग आज 5 बजे। जो जो डिटेल जो जो you bring everything. You can also, I guess, 5 o'clock, huh? हमने प्रॉमिस किया था ना, आप लोग सब लोग को प्रॉमिस किया था ना, सबको प्रॉमिस किया। अभी होगा, आप लोग के लिए कैलकुलेशन करेंगे। और आप लोग का नर्सेस का जो क्वार्टर है, and I have told you for your बस, आप We may get more doctors. Let's make it a good Tiprasa hospital. Helping each other. Huh? Helping each other. You will help us. Thansa. Right. Nomita, kaham de? सबको फोटो चाहिए क्या? आ जाओ। See, it's not BJP working with Tipra. It is the council government working with state government. This state government does not belong to one party. Council also does not belong to one party. It belongs to everyone. My point is that when it comes to issues like health, education, and social issues, we should rise above our political differences and try to help the people of the state. Today, I'm more worried about the lack of oxygen, I'm more worried about healthcare than any politics. So, I believe in constructive criticism, I believe in constructive and positive thinking. So, I'm very happy that the state government has offered their help. And I also want to make the Kherengbar Hospital one of the best medical infrastructures in Tripura. So we have got a chance. Now it is up to us. We can either make this hospital one of the best in Tripura, or we can do what other governments have done, taken the money, done nothing with it, and spoiled the future of our doctors, nurses, and the people of Tripura. So I believe that we should be transparent and see how this works, how this comes about. Sir, आपने 28 करोड़ मांगे थे, आपको 30 करोड़ दिया जा रहा है, तो इससे आप कितने खुश हैं? देखिए, पैसे का बात नहीं है। अगर हमें 10 रुपया भी दिया गया तो 10 रुपये को हमको ठीक तरीके से खर्चा करना चाहिए। अगर हम पैसा मिलने से ही हम खुश हो जाएंगे तो पिछले 20 साल में टीटीएएडीसी को कम से कम 2-3 हज़ार करोड़ दिया गया, लेकिन हमने उस पैसे का क्या किया है? आज अगर ये पैसा आया है, 3 साल से यहाँ में, 3 साल में यहाँ से x ray machine काम नहीं कर रहा है और किसी ने 5 लाख रुपया भी या 8 लाख रुपया भी खर्च नहीं किया x ray machine के लिए। हम एक महीने में यहाँ में एक x ray machine कर रहे हैं। एक महीने के अंदर हमने कहा है कि यहाँ में ऑक्सीजन प्लांट होगा। हमने अपना ज़मीन ऑफर किया है और ज़मीन क्योंकि उन्होंने देखा, उन्होंने इंस्पेक्ट किया, उनको लगा ठीक है। यहाँ में हमारे नर्सेस का, अगर आप एक बार, आप मीडिया आए हैं, एक बार जाके नर्सेस किस कंडीशन में रह रहे हैं, उनका क्वार्टर्स देख लीजिए एक बार, आपको मालूम पड़ेगा कि आज हमारे डॉक्टर्स, हमारे nurses, frontline workers हैं, वो किस कंडीशन में रह रहे हैं। तो उसके लिए हमने बात किया है। यहाँ में हमारा लैबोरेटरी नहीं है, अगर कोई आकर देखता है तो टेस्टिंग के लिए हम किसी को बाहर भेजते हैं। तो अगर हम ये सब चीज़ को इम्प्रूव करेंगे तो इसमें राजनीति नहीं है। अगर कोरोना किसी को लगता है, किसी को मेनिंजाइटिस होता है, किसी को कैंसर होता है, किसी को टीबी होता है, तो वो कोई पार्टी देख के तो बीमारी होती नहीं है। तो मैं हमेशा कहता था कि मैं कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म करना चाहता हूँ, पॉजिटिव पॉलिटिक्स करना चाहता हूँ। आज मैं बहुत खुश हूँ कि ये काम हुआ है। और आप देख सकते हैं कि हमारे संग हमारे ईएम्स आए हैं, सीएम्स आए हैं, सब लोग आए हैं। और जिनको आना था वो आए हैं, जिनको नहीं आना है उनका भी यहाँ में एक कॉन्स्टिट्यूंसी है, वो नहीं आए क्योंकि वो उनको नेगेटिव पॉलिटिक्स करना है तो वो नहीं आएंगे। तो आपके सामने दूध का दूध, पानी का पानी है। मैं पूरा ज़िंदगी पॉलिटिक्स नहीं करने वाला हूँ। मेरा टाइम में जो हमें आदमी लोग ने जो और यहाँ के लोगों ने हमें जो दायित्व दिया है वो मैं अच्छे तरीके से करना चाहता हूँ। 28 करोड़ नहीं, 30 करोड़ आया है। 30 करोड़ का हम क्या करेंगे वो इम्पोर्टेंट है। पैसा आया है वो तो शुरुआत है, लेकिन हम क्या करेंगे उस पैसे का, उसमें आप हमसे सवाल पूछिए। और उसके बाद आज आप आए हैं, अच्छा मीटिंग रहा है, आप एक साल बाद आकर देखिए कि उस पैसे का हमने क्या किया है। जब तक मीडिया हमें नहीं पकड़ेगी तब हम लोग लैक्स होंगे, करप्शन तभी बढ़ता है। तो आपका भी एक दायित्व है कि आप यहाँ में आइए और आते रहिए और देखिए कि काम कैसे चल रहा है या काम कैसे नहीं चल रहा है। Bubagra, oxygen cylinder जो 71 सिलेंडर आने के लिए बोला था, वो अभी कौन सा पोजीशन? आज पहुंच गया है। कल हम लोग यहाँ में दे देंगे। और खबर आया है कि दिल्ली से खालसा एड भी शायद कुछ oxygen concentrator, cylinders नहीं, कॉन्सेंट्रेटर्स भेज रहे हैं। Thank you. Tini 27 tarik, tini Khumulwng ni Kherengbar Hospital o sakham nogo tini oxygen plant ni kaisa inauguration khlaijak kha, 150 liter per minute. Chini Maharaja bo kwbangma leaders rok bai kok salaikha, chini hasteni Chief Minister bai kok salaikha. Oro swkango naithangmani yagulo. Bo naithangmani prai 37 days si chini oro hospital o je nangmani samung khlainai, state wngthung, central wngthung, thung jagao je chini nangmani no sawi, phan sawi samung khlainai hwnwi bo gosai thangmani. Tini chini hasteni Chief Minister tini inauguration khai rw phaikha. Chwng boni swkango letter rok rohorlaikha chini ADC haphangni wngwi, chini Maharaja ni yagulo chini Health Department ni EM bo belai saktharkha. Oroni medical staff rok bo haino belai saktharlaikha, toma toma nang samung khailainani bagwi. Hingkhe chwng omo oitihasik din chini ADC haphango chwng phaimani yagulo agi rogo je ADC haphang naikani khai thangnai rok chini oroni hospital rokno aswk kaham khe naikani khailiya. Norok jotono sai mano chini bemar wngkha hwnkhe jotono Agartala o ma thango, GB hospital ma thango, IGM hospital o ma thango. Chini Tiprasa bikra tongnai rok hachalma o rang kwrwi twi phano ma thango, ambulance rokni kuno facility maya phano ma thango. Hingkhe tini o salo chwng Chief Minister ni announce ni rok khna kha, chini Kherengbar ni bagwi je package ghosna khaikha, belai khe tongthokmani sal. Chwng omono chini ADC haphangni bwkhaktwi joto tangnai rokni saktharmung bai chwng bwskango bahai khe daiti daiti o samungno chini, especially chini health department no teisa improve khaiwi jate chini ase pase Tiprasa chukya bikra tongnai rok o gana o no sakhamni bebostha manai jak. Omo hai bises khe tangni covid ni, corona ni jora o kwbangma oxygen ni manthoya wngwi nirok national level, international level rogo nukbai khna, thwimani mari bari rwk bari rwk wng tongo. O jora o chwngbo tabuk preparation nani nango, sak khwlaini nango. Omono uansugwi no chini bubagra tei chini ADC haphang tei oroni medical staff rokni uansukmung bai chwng bwskango bahai khe chini health care no teibo kaham khai manai hwnwi chwng uansuk laiwi agok laikha. Hinkhe jotono omoni sep nalaimani bagwi bwskango chwng saktharwi samung tanglainai. Norok borokni chubachu bai, media friends rokni chubachu bai teibo chini samung tangmani o jodi si delay wng tongkha hinkhe ba saktharjaya wng tongkha hinkhe norok bo chwngno question khaidi. Tamani bagwi bo jaga kwchai tong. Omo hairokno twi jonogonno focus khlaidi. Chwng obosoi nirok muitu khaikha hinkhe chwngbo haino paui tongmani jorarok chwngno remind khairok hinkhe chwng samung khainai. Omo hai. Jotono hambai chini. Debno, chini hasteni borom gwnang mukhyamantri no, chini Kherengbar saknai no, abo PHC, tei kaisa hinkhe chini Twikormoni Primary Health Center, tei kaisa hinkhe Sikaribari ni Sub Center. Oborokno twi chwng bahai khe chini haphang phaimani yagulo no bahai khe chwng upgradation khlaiman. Bo abono twi chwng wai kwbangma no oro chini medical staff rok bai chwng achuk laikha, chini medical officer rok bai achuk laikha, chwng bo achuk laikha, chini haphang CM tongo, bubagra tongo, chini joto EM rok chwng achuk laikha, achuk laimani yagulo chwng tongkha. Anyhow, chwng obono swkang puila health sector no chwng kaham khe rwna nangnai. Aboni bagwi chwng EC meeting o puila ono chwng health center no upgrade khaina bagwi chwng oxygen, tabuk jehetu corona virus manjagwi oxygen kwrwi wngwi lukurok thwi tongthani o oxygen manthoi wng tongthani chwng bahaino o jaga o kaisa oxygen generator plantation oro achuk rikha hinkhe belai kheno chanai. Abo baino chwng kaisa adopt khaino tini meeting, EC meeting. Aboni yagulo Maharaja belai kheno chatiyogwi chini borom gwnang CM Chief Minister Biplab Kumar Deb ji bai kok salaikha. Kok salai chwng jokhon courtesy meet wnglaio, puila secretary do, a dinino gosiwi rikha, norok norok kaisa oxygen plantation chwng achuk rinai. Hingke tini oxygen plant achuk rinani kaisa tini holong thai kaikha. Obo to kaham kokno, aboni yakbar abo bubagra bo nije baithangni wngwi, bo bini friend circle rok bai communicate khaiwi chini oro oxygen concentrator tubui tong kwbangma, abo prai 1 crore hai rangni tubui tongo, abo alaida bai chini manthai. Tai kaisa khe chwng bono, mane salnwi salthamni bisingni kaisa health center no bahai khe improve khainai, norokni bwswk machinery tamo tamo tools nang, bwswk rang thangnai, infrastructure abo rimani bagwi chwng 28 koti ni kaisa project mukhyamantri ni yago joma rimani, yapharmani. Phiyaba mukhyamantri 28 koti tai 2 koti barwi tini 30 koti norokno immediate no norokni health center o dakti dakti improve khainani bagwi samung tangnani bagwi chwngno ghoshona khai kwlang thangmani. Tei somosto chini Doctor Pinky bo jotono ward guriwi chini tamo shortcomings tong, tamo problem tong, machineries, hingke technicians rokni tamo problem tong, tamo shortage tong, aborokno phunukha, gosewi jotono dakti dakti bo nangkha hingke 30 koti teibo kwbang rang rwnani bo haino bo sai thangkha. Aboni bagwi haste haphangno bo, bishes khe montri okra chini oroni Biplab Kumar Deb no, bono khe belai khe hambai yapharo chwng. Aboni taisa chini CM sir bo sakha, chubachu jotono nango, lukurokni nango, norokni bo nango. Tai jotono kwthalai samung tangkha khe phainai salo no within 2 and 3 year ni bisingo chwng health sector no oro GB, IGM tai tinta, tai kaisa GB, IGM, tai kaisa o TMC ni pore no second, fourth wngnai obo 150 ta bed ni Tripura o char number hospital wngnai, o jaga 150 ta bed ni hospital, full fledged hospital khaijaknai. Abo Tiprasa rokni bagwi tini historic, tini laibuma swijaknai din, tini laibuma swijaknai sal hwnwi chwng kha kaio, jotono hambai. O holongthai kaimani yagulo sal bwswk, bisi bwswk romwi o plantation obo pai 2 mas ni bisingo plantation complete wngnai aswk rimani. Obo 2 mas ni bisingo painai. Aboni pore lukurokni sep sap rok bahai khe Lukurokni sep sap oroni pipeline ni bisingo oro reservoir tubujaknai, aphuru khe oro oxygen ni kunuta bottling khaijaknai, kunuta pipeline bai chini o okorno, patient rokno rwjaknai ta.